3年级下册第2单元单词分解领读。Father， father， 父亲，爸爸。Dad， dad， 口语，爸爸。man， man， man， 男人。woman， woman， 女人。mother， mother， 母亲，妈妈。sister， sister， 姐，妹。brother， brother， 兄弟。grandmother， grandmother， 外祖母。grandma， grandma， 口语，外祖母。grandfather， grandfather， 外祖父。grandpa， grandpa， 口语，外祖父。family， family， 家庭。